bergoyangnya banyak ikannya. Ikan apa, ikan hijaunya banyak gede. Assalamualaikum. Banyak mas, tadi ada mas. Pagi ini cuaca cerah nih, udah sambil kasih spin guys ya. Mentari bersinar terang, kita prepare dengan joran capung yang paling kecil. Sambung-sambung dulu guys sebelum mancing, biar kita kalau mancing kalau pas kenyang perutnya itu jadi nyaman, kayak tenang, yang dipancing juga tenang. Wow, gampang lalu semakin lama kita lakukan. Ayo guys, makan dulu guys. Pasnya banyak banget. Guys, kita pasang. Kita pakai udang mendres. Beli 10.000 tadi barusan. Kalau hari biasa kayak gini yang jalan nggak terlalu banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya iwa. Biasanya di sini langsung dimakan. Biasanya. Kerang-kerang. Dulu di sini aja deh. Oh tuh kantol guys. Strikers, oh bagus guys, karpu guys, karpu ternyata guys, alhamdulillah guys, strikers. Strike karpu. Strikers. Wow, luar biasa guys. Luar biasa. Akhirnya guys. Lumayan guys. Wow. Wow. Nah guys.
Mana guys, terpune guys. Jos. Oh enggak. Semakan. Aduh. Nah guys, guys. Masukin dulu guys. Masukin dulu. Luar biasa guys, main guys. Hati-hati guys, soalnya randep ini. Lumayan. Kita ada temannya sana. Kita tunggu sambil makan. Guys, agak-agak guys, main guys, masuk. Bergoyang di sana guys. Bye guys. Dari sini guys. Dari sini guys. Oh, ada isinya nih guys, katanya Mas Ray. Terus parkes. Iya, hahaha. Kan apa ini guys? Ternyata ikan karpu guys. Alhamdulillah. Akal apa guys. Nah udah siang guys, kita udah dulu aja guys, dan besok lagi terus kerja guys. Oke guys, kita prepare dulu guys buat olahraga pagi. Tepuk 4 biji ayam kalakal dan tanggung ya 5 kilo kurang banyak. Mas udah mas makan lagi. Iya mas. Iya.
Monggo Pak.